hi variable khalon ta se variable hi box anga longai taila variable a chuan number amo integer ani chuan number te kan da lut theya character variable ani chuan enge kharak eng abcd eng po kan da lut theya box chunga hian chuan chumi da lut theinan chuan user in a programmer in adu du da lut theinan user in a da lut theinan scanf kan hmanga chu program a ziak sa ni lovin program a run line a anda lu theinan scanf na nia tuna amandan lozirla roll number hi kan variable nia tuna re chuan engma roll number value hian kan da lo nga nakina program aran huna user in na ada turin kan siama tuna hian kan pinanga user kan zol don ta hian roll number so tahin zir kanga roll number ka hami so hian tuna scanf kan huna scanf percentage d kan huna chanchu helai roll number hi integer ni bangya integer ni chuan percentage d man tonya chuan comma kan danga %, chuan roll number ki hemi a variable ki kan type lu tanga chanchu hemi variable hian number kan da lu kha kan da lu do na bang dang kan mang thailo hemi kan da lu na variable ming a han kan number chan kha lu dong tinang tian line hemi line a hian variable kan declare heta hian zona kan zota enge roll number ti chuan dot le hian a roll number a chut ka alak lu na tu code kan jek le tu na hian alak lu kha kan print chinang printf roll number 2 percentage d ni na chanchu integer ni kan dikta ka ani antia stop helai hian in /n daila ani ben and /n chanchu amoi zok nan le session of zok nan type in da lela nakina kan boila na jon comma kan da lenga variable kha kan call angai variable kan print to kha roll number an kan call to chu here kan chu zawa to na lo vanila f5 enge roll number chu 209 ania 209 ka type so roll number 209 ani tikian enge roll number kan zota chuan scanf helai scanf kan hemi kan type lu hian kan type 209 kan type enter kan mechi kan helai roll number ti a hian 209 hi hain daluta box chunga hian hemi box chunga hian 209 ka an luta chuanin heta hian kan call ya pin kan
kan tunta roll number hi kan kola a box saka a box chu ha kan ko joka inge value inbox chu han inge ti ha kan ena tumi chu ani kan la chuak lo kan en remote a chu mi kha inge ti ha pin hian in engma ti dang lo khati kha Scanf man na chu ani chuan thil pakhat helaya kathil je hi soilak la hi code zinga tel lova engma na thok lo chan chu double slash om chuan command comment line a chang ni ma se an welam pang hi comment line a chang to lawa edi lo point je dan oma slash man hi da lawin star danga chuan close na star box and slash idang tihan a chunga mi hemi te hei de hemi chunga mi zong zong chu comment line mi kan don voin hi jun li